Oke, kembali lagi dengan gua Ardan dari Supercar.id. Kali ini kita ingin melakukan perbaikan pada mobil Range Rover Sport, guys. Nah, jadi Range Rover ini masalahnya ialah pedal remnya itu udah dalam, guys. Nah, selain itu juga setelah kita melakukan pengecekan pada scanner, ternyata ada masalah lain, yaitu ada masalah di sini, sensor kampas remnya. Nah, kenapa bisa sampai kena sensor kampas remnya ini? Itu diakibatkan daripada kampas rem yang sudah tipis. Jadi posisi seperti ini, karena kampas remnya sudah tipis, jadi dia terkena gesekan sehingga terjadi patah seperti ini. Nah, ini dia posisi seperti ini. Nah, karena posisi kampas remnya sudah habis, jadi dia lama-lama terkena gesekan juga sehingga mengakibatkan patah dan tidak berfungsi lagi. Nah, buat kalian yang ingin tahu seperti apa sih proses pergantian sensor kampas rem dan juga kampas remnya, Anda bisa langsung melihat videonya. Selain itu juga ada pekerjaan tambahan, yaitu kita ingin melakukan tune up pada mobil Range Rover Sport ini. Langsung kita lihat videonya. Setelah melakukan diagnosa, berikut yang dibutuhkan: kampas rem depan 2 piece Rp8.450.000, kampas rem belakang 2 piece Rp5.200.000, tune up chemical Rp175.000, oli mesin 8 liter Rp1.600.000, sensor brake pad depan Rp500.000, sensor brake pad belakang Rp500.000, jasa ganti kanvas rem Rp600.000, reset and erase fault memory Rp250.000, jasa tune up Rp400.000. Jadi totalnya hanya Rp17.675.000 saja, dan kami akan memberikan garansi selama 3 bulan. Oke, kali ini kita sedang melakukan pembersihan pada filter udara Range Rover. Nah, untuk bagusnya kita jika membersihkan filter udara seperti ini, jadi kita harus bagian bawahnya dulu. Karena secara logika, kotoran itu masuknya dari atas. Nah, setelah bagian bawahnya bersih, baru kita balik, baru bagian atasnya yang kita semprot. Jadi harus dari bagian bawah terlebih dahulu, setelah itu baru bagian atasnya seperti ini.
Oke, ini adalah speed sensor yang baru. Ini sudah terpasang. Dan nanti setelah ini kita akan melakukan scan ulang. Nah, ini yang bekasnya. Oke, nanti kita lihat seperti apa scan-nya. Kita lihat ya. Oke, itulah proses pekerjaan kita pada mobil Range Rover Sport. Jadi tadi kita sudah melakukan pergantian pada sensor kampas rem, termasuk kampas remnya juga kita ganti, dan ada pekerjaan tambahan yaitu tune up guys. Nah, buat kalian nih yang memiliki permasalahan yang sama, Anda bisa menghubungi website kami atau nomor telepon yang tertera di bawah ini. Agar Anda juga tidak ketinggalan video-video kita selanjutnya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekian dari gua Ardan, terima kasih. Semoga informasi ini dapat bermanfaat buat teman-teman semua. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi website kami di supercar.id atau hubungi nomor yang tertera di bawah ini. Saya Ardan, sampai jumpa di video selanjutnya.